Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Каллех Африка чуми. Республикӑра сысна инфекцине тупса палӑртнӑ. Хальхинче вӑл Улатӑрта. Тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ Шупашкар администрацийӗ ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Тухӑҫ пӳлмене кӗрет. Республикӑра вырма ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем ҫӗрулми кӑларма тухаҫҫӗ. Чӑваш Енре каллех Африка чумине тупса палӑртнӑ. Хальхинче Улатӑр районӗнчи Сурский Майдан ялӗнчи пӗр килте. Унта карантин. Пӗрремӗш зонӑра пилӗк ял тӑрӑхӗ, унти мӗнпур сыснана тата сысна ашне тӗп тӑвӗҫ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, кунта 728 пуҫ выльӑх. Кунта халӗ выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп сутма юрамасть, выльӑх пасарӗсем ирттермелле мар. Иккӗмӗш зонӑра, унта ҫывӑхри 16 район кӗрет, тӗрӗслевсем иртӗҫ. Аса илтеретӗп, пуҫласа Африка чумине Пӑрачкаври Напольное салинче тупнӑччӗ. Унта ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен карантин. Кунта 2300 сыснана тӗп тунӑ. Патшалӑх ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен хур курнисене укҫа-тенкӗ куҫарса пама пуҫлӗҫ. Выльӑха килограмшӑн 102 тенкӗпе, какая 146 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Хӑрушлӑх зонинчен вӑрттӑн какай е выльӑх илсе тухма хӑтлансан ӑна туртса илӗҫ, укҫа тӳлемӗҫ. Ветеринари служби пурне те сыхӑ пулма тата чире чарма ҫирӗп мерӑсем йышӑнмаллине ӑнланма ыйтать. Халӗ уй-хир хыпарӗсем. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 260 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 23 центнерпа танлашать. Вӑрнар районӗнче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах, 28 центнер. Елчӗк районӗнче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ, Вӑрмар, Патӑрьел районӗсенче мӗнпур лаптӑкӑн 98 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 270 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 215 центнер. Пахча ҫимӗҫе 260 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче хӑмла татаҫҫӗ. Паянхи куна симӗс ылтӑна 8 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра кӗрхисене акса пӗтернипе пӗрех. Ҫак ӗҫсене Ҫӗрпӳ районӗнче те пурнӑҫлаҫҫӗ. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районӗнче вырма ӗҫӗсем пирӗн вӗҫленсе пыраҫҫӗ. 21 гектар ҫинче пулнӑ пулсан пирӗн ҫурхи тата кӗрхи пӑрҫаллӑ тата пӗрчӗллӗ тырӑсем вӗсенчен 17 000 гектар ҫинче вырма пуҫтарса кӗртнӗ. Паянхи куна 43 000 тонна тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Вӑтам тухӑҫӗ паян районта пирӗн 24 тата 90-мӗш центнер пулса пырать. Каласа хӑвармалла, 34 хуҫалӑх пирӗн пӑрҫаллӑ тата пӗрчӗллӗ тырӑсем ӳстереҫҫӗ пулсан, вӗсенчен вунӑ хуҫалӑхӗ ҫак тырӑсене пуҫтарса кӗртме пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн терроризмпа кӗрешекен комиссин тата оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче шкулсемпе ача сачӗсенчи хӳтӗлев тата хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Паян республикӑри мӗнпур шкулпа ача садне комисси ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑннӑ. Ҫӗмӗрле районӗнчи тата хулинчи икӗ шкула ҫеҫ тӗпрен юсанипе хальлӗхе ачасене йышӑнмӗҫ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кӑҫал 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 2 миллион тенкӗ ытларах. Чи малтанах мӗнпур учрежденире хӑрушлӑх тӳмисене лартнӑ. Вӗсем тӳрех шалти ӗҫсен пайӗпе те, сыхлав органӗсемпе те ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлӳ учрежденийӗсен пысӑк пайӗнче видеосӑнав пур. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Тӑвай тата Ҫӗмӗрле районӗсенче вӗсем сахалрах-ха. Сасӑ хыпарлавӗ те пур ҫӗрте те ҫук, анчах ку ҫитменлӗх мар. Пӗчӗк шкулсенче вӗсем кирлех мар. Юлашки вӑхӑтра шкулсемпе ача сачӗсенче турникетсем лартма пуҫланӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви шкулсенчи лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Пушар сигнализацийӗсем юсавлӑ. Халӗ ҫулӑм тухасран упранмалла. Ҫавӑнпа та авӑн пуҫламӑшӗнче ачасемпе ятарлӑ уроксем ирттерме сӗнеҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене аса илтерсе вӗрентӳсем пулӗҫ. Полици ӗҫченӗсем вара шкулсене ҫеҫ мар, автобуссене те тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсене пурне те ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Транспорт ӑҫта тата мӗнле хӑвӑртлӑхпа кайни пӗрмаях куҫ умӗнче пулӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби шкула ют ҫынсене кӗртмелли йӗркене ҫирӗплетме хушрӗ. Унсӑр пуҫне пӗлӳ учрежденийӗсен территорине ӗҫри машинӑсем ҫеҫ кӗме пултарнине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа та картасем пулмалла. Михаил Игнатьев мӗн пур тытӑм килӗштерсе ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Ун чухне ҫеҫ шкулсемпе ача сачӗсенчи пепкисемшӗн ашшӗ-амӑшӗ лӑпкӑ пулӗ. Ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсемпе идеологи енчен калаҫусем ирттермеллине те палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсем тӑвассипе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ку енӗпе уйрӑмах Шупашкарта лару-тӑру йывӑрччӗ. 2012 ҫултан пуҫласа тӗп хулара 16 ҫӗнӗ ача сачӗ хута янӑ, киввисене юсанӑ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал мӗнле ӗҫсем тунине Шупашкар администрацийӗ ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май асӑнчӗ. Тӗп хула аталанӑвӗнче инвесторсен тӳпи пысӑк. Кӑҫал Шупашкарта предприятисемпе организацисем 47 тӗрлӗ проект пуҫарса Шупашкара 24 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайсан пин ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланни пысӑк ӗҫсем тума хистет. Юлашки ҫулсенче тӗп хуламӑрта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнине те палӑртмалла. Кӑҫал 300 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута кайӗ. Ҫавна май инфратытӑм та аталанать. Хулара ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Республикӑра спорт юхӑмӗ аталаннине те палӑртмалла. Тӗп хулара пурӑнакан 5 000 яхӑн шкул ачи паян тӗрлӗ спорт тӗсӗпе ӑсталӑхне туптать. Ҫулсерен Чӑваш Енре 400 яхӑн тӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Нумаях пулмасть Шупашкарта Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗ хута кайрӗ. Халӗ тепӗр спорт керменӗн строительстви пырать. Унта сӗтелҫи теннисӗпе тата ухӑран перессипе кӑсӑкланакансем ӑсталӑхне туптӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Пӗлтӗр республика правительстви бюджет ҫирӗплӗхӗпе шайлашулӑхне упраса хӑварма тӗллев лартнӑ. Ҫакӑ кризис тапхӑрӗнче самай пулӑшнӑ. Ҫавна кура Мускав 16 миллиарда яхӑн хушма укҫа куҫарнӑ. Ӳсӗм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% ытла. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси пӗрремӗш вырӑнта пулнине аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Паян йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене ҫийӗнчех татса памалла, пӗтӗмлетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназипе юнашар вырнаҫнӑ строительство вырӑнӗнче каллех шӑв-шав, каллех ҫӗр ишӗлсе аннӑ. Темиҫе ҫул каялла кунтан нумай хутлӑ ҫурт никӗсне хывма шӑтӑк чавнӑ. Ӑна саккунсӑр ҫӗкленӗрен хула администрацийӗ пӗрре мар чарма хӑтланнӑччӗ. Анчах строительство организацийӗ суд урлӑ вӗсен йышӑнӑвне пӑрахӑҫланӑ, ҫапла майпа хула варринче чылай вӑхӑт туса пӗтермен ҫурт ларать. Темиҫе кун каялла кунта каллех ҫӗр ишӗлме пуҫланӑ. Хальхинче шыв пӑрӑхӗнчи авари пулнӑ. Анчах сӑлтавӗ ку ҫеҫ мар, котлован ҫывӑхра пулнӑран ҫумӑр шывӗпе пӗрле ҫӗр юхать. Халӗ кунта васкавлӑ тротуара юсаҫҫӗ. Анчах ку каллех вӑхӑтлӑха кӑна пулма пултарать теҫҫӗ юнашар коммуникаци сечӗсем. Водоканал пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗре ҫирӗплетмесен вӗсем те юхса кайма пултараҫҫӗ. Строительство площадкинчен инҫе мар тӑваттӑмӗш гимнази вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та котлован хӗррисене ҫирӗплетмелле, енчен те ишӗлнӗ ҫӗр малалла гимназин спорт лапамӗ патнех ҫитме пултарать. Шупашкар администрацийӗ котлована ҫирӗплетесси пирки калаҫусем ирттерет. Строительство организацийӗ кашнинчех ҫак вӑхӑта тӑсса пырать. Аренда килӗшӗвӗ кӑҫал кӗркунне тухать. Суд урлӑ ӑна пӑрахӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Асӑрханӑр, ултавҫӑсем республикӑра интернет урлӑ суту-илӳ туса улталанакансен йышӗ ӳснӗ. 21 ҫулти ҫамрӑк Геленджик хулине пӗр эрнелӗх канма кайма палӑртнӑ. Интернет урлӑ хваттер укҫан пӗр пайне куҫарса панӑ. Геленджика ҫитсен вара хваттер хуҫи телефонне тытман. Шупашкарта пурӑнакан тепӗр хӗрарӑм та интернет урлӑ сутӑ тӑвас тесе укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Вӑл тӗнче уҫлӑхӗ урлӑ ӑшӑтмалли хатӗр сутма палӑртнӑ. Кӗске вӑхӑтрах туянакан тупӑннӑ, укҫа куҫарса пама банк карттин номерне ыйтнӑ. Хыҫҫӑнах унӑн картти ҫинчен 10 000 тенкӗ ҫухалнӑ. Тӳрех полици ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Ултавҫӑсен номерӗсем Оренбург облаҫӗнче тата Мускав хулинче регистрациленӗ. Халӗ полици вӗсене шырать. Экран ҫинчи ултавҫӑсем вара Шупашкар пурӑнакан ватӑсенчен укҫа тата хаклӑ япаласем вӑрланӑ. Тӗрлӗ сӑлтавпа вӗсем хваттерсене кӗнӗ, пӗри кил хуҫипе калаҫнӑ вӑхӑтра тепри япаласем илсе тухнӑ. 27 тата 40 ҫулсенчи виҫӗ хӗрарӑма тата арҫынна полици ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Вӗсем Ульяновск облаҫӗнчен пирӗн тӑрӑха килнӗ. Вӗсенчен пӗри ҫеҫ ватӑсен япалисене вӑрланине йышӑнать. Ыттисем Шупашкара тӑванне шыраса килнӗ теҫҫӗ. Ҫак ҫынсенчен шар курнисене полицие шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.